Paman, Paman. Oh, iya. Jani lantas ada kéngkén kéto, berat dong. Raga bertanggung jawab. Tadi rauh kéto. Uli sampunian wus prapta ing Kahyangan Dalem. Waduh, walik malik. Sampun puput, sampun puput Kahyangan Dalem. Antian luir rumaksa sidi nincap marikanang arta wrekaya. Sampun wau tios katudanan Palungguh Ratu Kaulian. Sampun nincap malih kawéntenan kawisésan Palungguh Ratu. Ih. Ya. Luir asri rikanan-ikanan puri katon ja sira tekap tamu. Sira nyaga, sira sané ngemit. Kita mana resik? Mana resik? Mandira tios. Ih. Ya. Sira rama i mémé pipraya asanggekan pararian marikanang kelon mapan sampun ri kalaning latri kemengking lemah sira rama. Kelunung sampun mangkin dados sapunika. Jaga bersama, inggih sampun kali sapunika. Ngiring sira rama. Sayaga. Iya. Ada pisan apa? Ada pisan apa ya? Tapi, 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 tapi. Ih. Ya. Siapa ana wani manjing marikanang gedong sucin sira rama mémé? Nak ngranjing, wénten sira. Wénten ngranjing mriku. Rikalaning sira rama mémé lumampah lumaksana marikanang kahyangan. Kerep, kerep ikanang mata garban ikanang kulit gedong. Oh, obat kan itu gedongé, daweg kita ngomong. Benar. Nggih, mangkin. Mana wong? Panggil. Wantian mawas-awas sira wadunan kepan gedong. Waduh. Enggak, Ki. Enggak, Ki, enggak, Ki. Iya, iya. Enggak. Wau dateng, wau dateng, wau dateng. Iya, iya. Sakit. Maafin. Ya. Siapa anu tamiu prapta iki? Oh, tamiu. Oh, wénten, aduh, wénten. Wénten, wénten, aduh, wénten. Anu wang prapta. Inggih, wénten. Siapa ya, Yayan? Nika, ampura titiang warang panggung sapa Déwa. Ida ampura, ya. Tangan boten ring Ida Anak Sareng Prabu, aduh. Dang Hyang Empu Prapta, prapta ing kéné, rikalan sira rama mémé, tanana marikanang puri mangkana. Inggih, nak nadak, iya, nak ayo, nak lunga mriki. Wéh. Lumaksa té sira Walunata. Bradah Yayati kitan yukti arep madarma pawarangan lawan sira Walunata. Oh, nénten seken-seken kayun Ida pacang mapawarangan dengan Cokor Déwa. Wangingkén akan winaya. Oh, sangkan winaya puniki. Mraba duda sira bahula ing kéné sawit nyan titah sira Empu Bradah. Oh. Bahula duda puniki pamargiang sangkaning éka-éka kadiang Empu Bradah. Lah makana kita kamuruha. Ayah, sapunapi? Lontar kanang tangtu mas sampun kawacén tekap sira Empu Bradah. Tun sampun kawacén punika. Daging sarining panugrahan Dalem, aji paniwa pandengan nircaya niscaya pacang kisir Dang Hyang Empu Bradah. Sampun kawitang Ida. Aduh, Déwa Ratu. Sapunapi sané mangkin pakayun Palungguh Cokor Déwa? Sapunapi titiang mangkin puniki? Sampun, ya. Sampun, titiang. Di. Iya. Ayo mapawarah lawan anak Diah Ratna Mangala. Oh, sampun, titiang matur, Ida Rama. Ayo, ya, sampun, sampun, tapi sané patut, Pak. Yayati ki pawilangan sira maka mawong tua. Oh, niki wantah. Wong tua, iratu pacang muputang wicaran. Nah, bener. Tangting rat, tangting mas, pipraya mangki anunggil akan kanang cenana. Déwa Ratu duaning kadiangan Palungguh Ratu, ampun sareng kalih tangting mas, tangting rat. Kadiangan Palungguh Ratu tangting mas, kadiangan ya. Nek punika Ratu, cangkah cumangkah sayuwakti. Di? Ya. Sadinang mangké, ini sira lumampah mari kanang tirah. Mangké, ayo, lumampah, lumampah, jurus, kembali ke Palungguh, yang ngiring. Ngiring, sampun mangké. Ya. Iya. Oh, iya. Punggawa sawah sama dira barana. Waduh. Yayin tu Walunata Déwa Barata ring yang ingandika kakang. Pinaka panebas kalan sira Barata. Oh. Yayi, apa mamitanian? Tembia kita ketemu kecunduk lawan sira ya ka Barata ing kene. Dewa Ratu kocap, Dok. Nggih. Tadi tumben anak ibu kaya Dewa, mari meken anak ibu kebeli. Nuwun darsanan kanang Rahmana Panu. Sayuwakti nuwun darsanan Panu. Om Swastiastu. Yayi. Aduh, ya sakit. Manis saning muka luir madu drawa sojar dari kanang walu. Wah, Dewa Ratu sayuwakti. Nyunyur manis dari angan Palungguh Ratu bertolong ring kalian. Nanging menawa te atin te pait ketuka. Kéwanten. Nika kan cukup punika. Wacana té mawon sané pinih utama ring sajeroning hredaya. Mung hredayan kan. Ibi. Iya. Kénkén petakonaé? Adi Walunata kénkén dadi tumbén nengok beli dini di lemah. Nuwun. Kéwala yén ada nak malali ka pisaga, yén sing ada nak jumah, bani macelep umah naké, rikalané ngelah umah sing ada, apa adané to? Napi wastané punika? Napi wastané punika yan sané mulyana rumah tan wénten ring puri, dados bertamu, nah, napi wastané punika? Wih, mantun. Nggih. Pangawu ikanang ketu, perangan ikanang Siwa. Woi, nganggé ketu sané dahat madurgama. Abusana petak luir Brahmana Yukti. Wih, mabusana putih. Tan waluya sakadi sayuwakti Brahmana asli tinggi. Menawa Brahmana mawi muja ya teki. Nah. Brahmana Yukti. Nang mémé matakon. Ija ada sulinggih minakadi mani maling ka umah anak. Oh, né madan utama. Maling dusta apa kéto? Ya, oké, bukan maksudnya iya pada batu. Dudu iku mautama Brahmana nista. Brahmana nista sayuwakti kadiangan Palungguh Ratu. Duaning kurang sayuwakti tedun kabirang tatkala kadiangan dané Ida Yai nénten wénten ring puri. Mamaling punika mamaling. Maling Palungguh Ratu. Woi, wau samangkana satur yayin sira. Diah walu natin ya. Yai, ayo kita sawah pinangu. Déning penebas salah Yai tinggi. Ding, dong I Déwa salah tampi ri tatkala dini ngaturang ané madan pangastungkara, panyuwagata kén raga. Oh, barang swadarmané kapanditan. Wenang nglaraken swadarmané agama. Tuané kadiangan Ida, pinaka pandita wantah swadarmané. Bilih-bilih swadarmané sang maraga pandita. Wah, nyatur loka pala saya. Nyatur loka pala punika wantah agem-agem punika. Satuané upadésa patirta. Aturan sané pinaka upakara, kaya Nanging, nanging, kita anyenuhaken, anyacaraken swadarmané kapanditan, tan wenang kadi mangkana Yai Indu Ayunata. Adi sing wenang anaké buka déwa nyacat swadarmané. Bilih-bilih kita anyenuhaken Yai Indu Ayunata malih. Tapi malih, adi nyentuhang anaké buka beli. Apa pinaka bukti? Ring endi pinaka saksi? Warahakena awan sasana. Déné jeneng saksiné napi, Adi? Wéh, kita mawéh patutur lawan sira walungan. Wéh, wéh, sayuwakti kadiangan pembilang. Nanging mangkin ida. Di mana puniki? Walunata prapta ing kéné tan arep amintus tutur lawan kita. Sementara Ida Yai mangkin nénten jumuatang tutur sané angan Palungguh Ratu. Kita mrehaken ilih kita muang saksi mangkana. Oh, mangkin Palungguh Ratu ngasah sané kabaos ilih kita bukti. Iya. Menawa ta kita tan kamuruh rikang sira Walunata. Mirib beli nénten uning sapa sira titiang. Sira Walunata mulihaken panugrahan sira Hyang Hyang Betari, panugrahan Dalem Aji Buluh Gemah, sida kamuruh risananikanang, parilaksananing wong prapti. Kadiangan Ida Yai sampun ngamolihang aji. Prasida uning napi sang sapa sira sané rauh napi pacang rerehang pangrauh punika. Bener, tikang sira Walunata. Kita maranyit marikanang gedong suci, angwaca, angambil genah daginging sanang sarining tandingan. Nah, mawinan kadi sapunika, Ida Yai sampun pawikanan. Kadiangan Palungguh Ratu maranyit ring gedong suci sampun ngwacén pustaka suci sané. Maranyit kita. ento mateman Kalika Maya, ngelar akan-akanan aji sasirep ento. Nah, ngelar Kalika Maya, ngelar aji sasirep. Patut ten kénten? Luir nian yakti-yakti parahyangan kita Walunata. Nanging Wah, yén luir nian Sang Hyang Sejati, Yaya Teja Barata panglaraken gatin ikanang kandung, gatin ikanang maling. Nanging natan maling kepara kadi lintang. Apa ané mudah-mudahan nglaraken ikanang pacinta. Anawa pamarisuda marikin paraja. Ada bacakan malingé. Ané madan maling manguna. Kén madan maling. Ané cén maling manguna? Yén maling manguna ngilangang kasangsaran jagat, to maling patut maling manguna. Yén maling anggon ngilangang sayah guminé, to maling utama. Apa aran kita tan surud-surud nglaraken ané istiano pandarangan. Luir nian wasta kata dikenang merja sangkaning muah to. Iya to benar. Ya iya teki waranda hanawi upadaya sandi. Amandung batin dikenang pusaka. Mangkana jati. Déwa Ratu, nika té mawangan kocap kadi angkan Ida Wirata mamandung pusaka punika mangda. Kéwala mangké kéné nah. Amparan kita lawan Barata metu batin kanang paraja. Sangkaning sira Prabu Penelang. Angawi gati di tanah bawisyata, bawisyati. Tante Mas, Tante Ngerah. Baradah, katekanian Walunata. Yan kapinaning dane. Apan kita ruang sanak sira Baradah. Ri pungkur wekas pasidikaran lawan sira Baradah. Wus sakena. Ingandika nglaraken gati di kanangan esti anu kanarajana. Mangkana pamintan iki. Mangda wus kadiangan parwara nglarang swadarma kali lebak anu anesti anu kadiangan punika. Sapunapi kayun. Lumaksa awan sanak canting ratan. Iki. Iya, Ratu. Yén ngaé baju, Nyai ajak kurang nyi patuh sikutné. Lan. Lén. Nggih, tios. Beradah kaka pinganika. Nggih. Beli, ku beradah. Aja inganika maweh sepat siku-siku lawan Walunata matur wangsanak. Sampun makuéh. Micang kadi kebas sepat siku-siku ring dane yari duaning pasemetonan. Yén mingkéné ratu asing nata, kita prata bani, yata mamada-mada, sri sira Walunata. Nyata cucak tanarak sira Walunata. Maka bukan, Ida dari nenten ngiring asing-asing daging kita. Oh, iya. Ya. Walunata punggung sanyata. Iya, kadi bengkong anak Durga Dewa di. Tan mayun kita urusan kena ngelaraken pada istimewa deh. Kemudian. Nya ke dewa bakal suwet gelar. Waduh, kita lending agama. Ah, nama ke dewa lending agama. Ya, kita ngelaraken pada istimewa kata orang janda. Ori ukar setiap kita menjak sombong dari sawah dok di muka. Ya, ke dewa lu ngelaraken madang, anu, istimewa, Iya, nanu winuya ngajar wajib kita muah. Yang rodi anak dewa. Oh, nanti kita entep-entep ani kawah, nang-nang kita mari kita. Yén kapinganing dadi ngosakena kita nglaraken ane sing. Berada. Yan kita arep mipraya amuncalaken ikanang aji pangiwa. Yang kadiangan kalau beli. Wah, ngelarang adi pangiwa. Matan anut pangiwa, marikanang jagat raya. Enten ajak pamitan sané kabaos Pusaka Pradana. Pang kadiang apa kita nyiwi kanang kayangan dalem? Kadiang apa nyiwi kayangan dalem, eh? Yén mingkéné nang sira walu nata tan arep. Cuy! Kéwala antek kakeda. Pengajian sira walu nata. Jantosan, jantosan, pokoknya sira arep-arep. Cantik, cantik, ya, aku ngomong gitu. Yan dulu makanan duit nian apa? Duit nian apa? Kami sayang keluar aku lagi. Kéwala antek kakeda. Jantosan, jantosan. Sira walu nata ki praya ngakali kanang mati warsana. Yagang lo makan kanang jagat lima. Keluar, keluar.